dzina ndo pvi? Ewa. Dhahabia. Le dzina? Dhahabia. Dhahabia, amwisho namna urongowao mndru nguhisi uka ngotabiho uwade, ngotabiho ndrongoo sha izo harumwa seconde Mngu ngudjo towa uwade uwo, ngudjo towa uwade uwo, handza he Rabbal Alamina, udjuhe usekwesekuwe uwone, Mwenyezi Mungu autole uwade wahe coronavirus unu, le dzina Dhahabia. Djawau. Ewa. Naam, sarandzia ngawe Paris, ngamwisho namna urongowao mndru ngu santé, ukana usa ngotabiho, sha inshallah uwade uwo ngaudjo roha handza he Rabbal Alamina, mwanamshe wahatru Dhahabia ngawe Paris. Naam, bismillahi, dunga ye dua, utsi déconnecté, dunga ye dua basi, dunga. Naam. Naam, dunga ye dua, ngarengo wasa tsena, allô, salamu alaikum. Satsandzia pvanu, ngamwandziho madzina. Allô, salamu alaikum. Oui, ustadh. Naam, ngarishiliyao, mkana baraka, iho nda hupvi, ngarongoa nda sina ndopvi, ulu mwade, le dzina, ili ritiham. Ewa. Naam. Ewa, hunu Boni. Ngawe Boni. Hunu Boni. Naam. Hunu Boni, mna shwangu wa ili walo wawade. Boni, ngarihadisio ndasi na ndopvi yapvo shele. Mna Manzola. Ah, nde mzee Manzola, ngarihadisio ndasi na ye mzee Manzola. Mashallah, Manzola, mashallah, nde mzee. Randzu suku raonana Dijon, rihomonana Manzola. Yapvo, risa ngarandzeo pvanu le dzina ridjonana kheri, inshallah, haraka, Boni. Halafu ngawe Boni, halafu ngawe na waili, walo wasa, walo wawade, wambilwa uka ngwaona ula uwade wahe corona, Mngu yawatole uwade. Wanashe waho waili, Mngu ngudjo wanika wo unono, ngudjo watolea uwade unu haraka. Naam. Emdzima yo upara Asiata. Emdzima yo upara Asiata. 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 Ehe, emdzima. Emdzima yo upara Fatima. Emdzima Asiata, yemdzima Fatima. Naam, bismillahi. Yemdzima Asiata, yemdzima Fatima. Sarandze madzina. Yapvo baki, yapvo ndo pvo shele Amina. Inshallah, wo unono ngodjo djawe kamwe ngwapvendze. Okay. Ah, shukran. Yapvo apvasa, risari yandzihao la tsena, wala ngwadjihundrao Boni, le bavu la dju Boni, karibu na Dijon iho, wanashe waili, sarandziha. Allô, salamu alaikum. Allô, alaikum salam. Ngarishiyao, enga wenda hupvi, e ulo na wo uwade, nguparwa ndopvi, e ndopvi, engenda hupvi, ili ritowe Fatiha. Wami parwa Rabu, ngami Lorient, kapitali nombe dua ya mwandzani wangu, parwa Merlis. Ah, ngawe Lorient, e mwandzani waho parwa Lorlis? Merlis. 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 Ewa. Ah, Merlis. Ah, d'accord. Mwandzani waho uwo yo parwa Merlis. Merlis, ewa. Udjihundro Lorient. Djawau, Merlis. Lorient, oui. Ah, c'est ça. Merlis, ngodjihundro Merlean, ngodjihundro Merlean. Omdji wo Lorient. Lorient hau? Oui, c'est ça. Ah, ye mndru yambwa Merlis. Merlis, oui. Ah, Merlis, oui. Ngawe Lorient. Naam, shukran. Sarandziha le dzina pvanu. Apvo dunga ye dua pvasa mkana baraka. Naam, bismillah. D'accord, marahaba, naam. Merci. Ngarendelea urenge madzina ritowe, wandru ikao ngwaona wasa waremwa, ndo wandru ikao wasa waremwa no uwade unu wa corona, ili riwaombele dua, Mwenyezi Mungu yawanike ye o unono. Naam, bismillah. Naam, narendelee, bismillahi, allô? Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, mi uparwa Ibrahim, ngami Marseille, tsifanye test djana, après wa, tsiparwa leo, wakana, ngami ne owade. Ewa uparwa Ibrahima, Marseille, ngawe, vous êtes à Marseille. Halafu ufanye ze test djana, uparwa leo, hambilwa uka ngawena owade wahe corona. Ouais. Naam. Halafu apvo tsika ngono mbe dua, ramire mdrumshe rowa na baho, msudjuweza ho, na mdrumshe tsena baraka, atsafanya test. Na pvo randzi ufanye test, hwambilwa ngawena, pvaho ngudjo andza dua Mngu yahifadhwi wana ne mdrumshe tsena watsi uzingare. Wewe ulo nuwo Mngu ya upvonese. Naam, le dzina Ibrahima, Marseille. Dzina Ibrahima, Marseille. Naam, bismillah, le dzina Marseille. Risarandza le dzina baki yapvo udo pvoshela ye dua, udo hamba amin. Naam. D'accord, marahaba mendji. Naam, shukran. Aya, ngaridjo hendelea tsena, ngarandzihao tsena, iwasa tsena. Allô, salam alaikum. Allô? Eka mdru atsoramba le dzina lahe, ça va. Be sho mdru kadjamba prénom, kapvatsi tabu. Naam, allô? Même pas de prénom, kapvatsi mushkila. Eka utsoramba le dzina, Mngu ngudjuo, le mbaba haho pia nguyadjuo. Sha ngarandzo ridjuwe le dzina, shile eka ngamtowe Fatiha nivumbwe le dzina. Eza dunga apvo, prénom, Mwenyezi Mngu ngudjuo, kapvatsi mushkila. Naam, allô? Allô? Naam, ngarishiyao, bismillahi, enga wenda hupvi. Allô? Naam, ngarishiyao. Ah, wami ka Avignon, be ntsa ombele dua mndru alio Paris, Airwa Zainaba. Ada ali coma, ça fait 2 semaines. Ewa, mndru ambao wa Zainaba wonge dans le coma, owade nde corona toujours au. Nge mwade wonge dans le coma kabisa, wo ha katsu djwamba habari djiri yo raha, nge bidi yo duwa nkali tsena Mungu ya mniko unono. Ye hambwa Zainab. Raye. Mdrume bahe ya sange na uwade bahe au. Halafu nge dans le coma ho lapitali hakazwa mashini au dje? Ah, ze mashini hakaziwazo ho itswani zila katsu djwamba mndru raha, katsu djwa ya laulio wandru, haungu laulio wandru. Non, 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 non. Ewa, non, non, non. 2 semaines nge ho lapitali, ho uwade uwo wahe corona, nge dans le coma. Yapvo katsu djuwa raha kadjadjuha, katsu djuwa urongoza wandru, nge dans le coma. Yani. Da, Zainab. D'accord. Halafu mdrume wahe bahe nge na uwade bahe atulwa harimwa duwa, au nda mdrumshe bahe? Atulwa, mana be waye Abdullah baki dahoni. Mdrume Abdullah baki dahoni yatsi bouger. D'accord. Halafu ye mdrume wahe marandzi randzihe, woyi ye hambwa na Zainaba, ikao nge dans le coma, na Zainaba, woyi nge dans le coma, Zainaba, Zainaba, déjà nge na 2 semaines dans le coma, Zainaba, nitrie pvanu, elle dans le coma, nitrie pvanu shele harimwa duwa, nidjuwe zo ndjoka hamba harimwa duwa, elle dans le coma, na déjà 2 semaines dans le coma. Ili nidjuwe namna ridjo utriye duwa harimwa le dzina lahe ilo, dans le coma. Na nidjuwe namna ridjo utriye duwa dans le coma. Ne mdrume wahe, mdrume wahe ndopvi? Paro Hasani. Hasani, inshallah mdrume Hasani, Hasani au Hasani, Hasani, Hasani. Hasani. Shukran. Apvo dunge duwa udo pvoshele Amina, dunga ye duwa yapvo udo pvosheleya ye Amina, dunga ye duwa udo pvoshele Amina. Naam, bismillahi, dunga ye duwa, ngarenga wasa tsena. Naam, bismillahi rahmani rahim. Ngaridjo urenga mradji apvasa yinu. Allô, salam alaikum. Allô, salam alaikum. Alaikum salam. Ngarishiliyao enga wenda hupvi yele dzina e ulo mwade ndopvi? Ngami yangu lema ulo mwade nge Marseille, yo paro Rabiata, nengo ndani nda eno wana, mwana sho wangu. Awe nga wangu lemu she ulo mwade ulo na uwade wa corona nge Marseille, yo paro Rabiata. Nge Marseille, nenga Rabiata, nda eno wana ho ndani. Nda eno wana, halafu hambilwa ende ulo no uwade ye sha unga pvwa satsi no dahoni. Ende ulona, ende ulona. Nda eno wana, bahi ndo alo nda eno wana, nda eno wana. Nge nda eno wana, sha yeye hambilwa ka nge no uwade, Rabiata. Naam. Ah, nge no uwade. Inshallah, usaridjo. Ngasine hamu, ngasi pvanu ngarisongo usoma. No kudjo hundra unono, inshallah, handza hero bala lamina, Mwenyezi Mungu katsina zimshinda. Bismillah, kudjo hundra unono, bismillah, Rabiata. Amina, ngaridjo towe Fatiha hatru sontsi pia, ngariwatoleo wanu randzi walona uwade, ritimizi, ngeridjo ritowe Fatiha hatru sontsi pia, Mungu ari protège. Pvanu ngaritrende ritole wanu walona wo uwade, ngeridjo ritowe hatru sontsi pia. Ngeridjo ritowe ya hatru, insha Allah. Shukran. Haya. Amina ya Rabbi. Amina. Sarenge le dzina, baki yapvo ndo linda ye duwa ngedjo dja pvaha. Ye duwa ngedjo dja pvaha, iridjo ritowe ya hatru, mana pvala ngarandzo rishiliye docteur. Allô, salam alaikum. Allô. Naam, ngarishiliyao, salam alaikum. Wa alaikum salam. Ehe, ye ulo mwade paro ndopvi nge nda hupvi? Swafia Mdahoma Maore. Na Swafia, Swafia Mdahoma. Mdahoma Maore. Swafia Mdahoma. Ye nge mwade, owa, nge nda hupvi nge Maore? Ah, Maore, be karisujua sasa mba twalona etrini, trini corona ou la dengue, mana Maore zambili na waye kapara ona docteur, mana Eka uwade, apvo yo, karina udjua rimtriye raha. Ngarandzo umri ya confirmer wo ka nge no uwade, mana ngarisoma uduwa spécial ya ho uwade wa corona. Yapvo ngodjo confirmer randzi, après udje urambiye, djeri mtole Fatiha wakati ndo adje kaise confirmer wo ka uwade fulani. Ha? D'accord, ok. Ngarandzao wanu pia, wanu wandru walona uwade wa corona, wanu pia. Sha uwade undru adji no raha. Iyo ngaridjo towa Fatiha yatru sontsi pia. Uwade undru adji, nde Fatiha ridjo ka utowa sontsi pia, Mungu aripvonese neze mbwade, ngaridjo towa Fatiha sontsi pia. Sha inu madzina inu, inu spécial, owalona uwade wa corona, ili nidjuwe duwa, nitriyao pvanu spécial. Ah, shukran. Yapvo ngaridjo, pvo tsumtriya harimwa e duwa, wandru pia. Sha inu ya ho uwade, karitsumtriya pvo hari raha mpaka ha confirmer wa hambilwa. Naam. Ewa. Naam, shukran, marahaba, mkana baraka. Naam, ngariendeleao na urendaje urenga, Mwenyezi Mungu yarihifadhi. Allô, salam alaikum. Wa alaikum salam, fundi. Ngarihwishiliyao le dzina no mahala ne ulo mwade mdru hindrini. Ni para Ismaila, ni ulo mwade ni mwanamshe wangu. Ye ulo mwade nde mwanamshe waho, nge mdjinda upvi? Ngudjihundro Maore. Ngudjihundro Maore, hasa confirmé waka ngena wo uwade wahe corona au? Naam, le dzina? Yo para Anziza. Anziza, le dzina Anziza, ikao ngena corona nge mwade nge Maore, ngudjule nga ni hasambilo ka ngena. Le dzina Anziza. Naam, apvo le dzina lahe Anziza au? Naam, shukran. Sa renge le dzina tsandziha pvanu, apvo dunge dua apvo pvasa ngedjo hudja, yapvo dunga ye dua. Allô, salam alaikum. Wa alaikum salam. Naam, ngarishiliyao, e honda hupvi, e ulo mwade, ulo na uwade ndopvi? Ngami ndo na uwade. Wewe nde ulo mwade, e docteur hambia uka ngawe na uwade, wo unu wahe corona au? Ah, tsika mwade harumwa mifumo mili. Naam. Sha tsidja tsende, nende l'hôpital parce que ngami na uziro. Tsende tsambilwa tsifanyiwe test, wanipara djana wanambia ngiyo positif. Ah, ngawe muhamili wa mezi mingapvi? Ili nidjuwe dua. Wa mezi minane. Bidi nizaye mwezi udjao. Inshallah, udjuza mwana wa kheri na baraka, Mungu ngudjo mnika unono. Yaani ngawe muhamili mezi minane, Mungu ngudjo waswilisha kheri na baraka, uzaye ha kheri. Sha hwende hwambilwa ukana ngawena uwade wahe coronavirus. Halafu ngawenda hupvi le dzina? Nuka Paris, nuka Husnati. Ngawe Paris, le dzina Husnati, Mungu ngudjo uhifadhi ya hifadhi ne mwana uwo, uzaye mwana wa kheri. Nne, après, tsambilwa ukana wana. Ça va, sha ngami na mdrume, apvo ndo tsotsanganya tsena, ne mdrume. Tsanganye ne mdrume, mana apvo kutsudjua, randzi hwambilwa uka ngawena uwade, apvo inshallah utsibahi ne hamili, Mungu ngudjo hifadhi, ya hifadhi ne mdrume, yamnike ni mwishiliano ya towa uwade uwo inshallah. Halafu mdrume? Ye mdrume ndopvi? Jamali. Jamali. Mdrume Jamali, Mungu yamuhifadhi pvahe no uwade. Naam, shukran. Sa randzi hale dzina, apvo dunge dua pva ngaridjo hitowa, tsi hale pvanu. Dunge dua. Naam. Dunge dua, naam. Dunge dua, ngaridjo hitowa pvasa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Watukufu, ngaridjo urenga tsoyi. Allô, salam alaikum. Alaikum salam. Ngarihwishiliyao, wenga wenda hupvi, yele dzina, ye ulo mwade ndopvi, ili ritowe pve dua, ili ritowe Fatiha. Marseille, Marseille. Marseille, yele dzina ndopvi? Ishata. Ishata, le dzina Ishata, ngawe Marseille. Na Marseille, na mwana uparwa Latwaya. Na mwana uparwa Lutwaya? Latwaya, Latwaya. Latwaya. Halafu nganyi Marseille. Ewa, ngasi Marseille, mwana wa mwanama. Naam. Halafu hwambilwa uka uwade uhusa uhuzingara ngawe na ntsu ngapvi? Ngasi harumwa suku nne dja. Randzi 4 jours ndapvo wambilwa ukana usa ngawena uwade wahe. Naam. Apvo le dzina Ishata, ewo mwananyaho uwo yahambwa Latwaya. Latwaya, mwana wa mwanama. Mwana mwananyaho. Haya. Yapvo dunge dua pvasa, ngaridjo hitowa ye Fatiha pvasa, dunga sa tsandzi hale dzina pvanu, dunge dua. Naam. Ewa. Naam, watukufu, Mungu narihifadhi, yauka zinu kukatiza mzaha, ngaridjo utowa ye Fatiha pvasa, ili ridjo uishiliya docteur, wola ridjo humpara docteur Slim yarongowe, ridjo utowa ye Fatiha tsontsi pia. Sha, ngamwonao ze habari katiza mzaha. Ngamwonao ze habari. Allô? Allô? Ngamwonao ze habari nyontsi pia kazitsi za mzaha, ngamwonao ze habari kazitsi za mzaha, le twaifa, wandru waonao mzaha, wafanyao bêtise, yapvo nge bidi waelewe ze habari uka kazitsi za mzaha. Wandru wanu wontsi pia, wanu wambilwa ne madocteur ze analyse pia wafanya, wasa ngwaona ngamwisho hata ngapvo walo dans le coma, ngapvo watsu, ngamwisho ntsi ndrongo nyangu, ngandzo riunde wakati bidi ritsanganyihe, riombe dua, riombele wandru wanu dua, owatsuzingarwa pvatsu, riombe dua, Mungu arihifadhi, owazingarwa riombe dua, zinu kukatsi za mzaha, zinu kukatsi za mzaha. Hayizo warumie habatu sauda, sha tsi ndo kapvo eka mdru arumia pvo kana uka mwade, non, non, Mtrume hamba loda, lawo rido rumia habatu sauda, ne sha tsi ndo kapvo mdru yeka hanwa wapvo kana uka mwade, shele mdru atsidjo shangaya, mdru atsidjo hunwa kadjapvo, na mdru adjo shangaya, sha ndo tsoka mdru ado rumia be loda lawo, litowe mdru ze mbwade, madamu Mtrume hamba loda lawo, lazima rido rumia. Sha, omuhimu nde ze dua, muhimu dua, dua nde muhimu. Naam, allô? Muhimu dua, nde ze dua. Oui, allô? Naam, ngarishiyao, ehonda upvi? Allô? Naam, ngarishiyao, le dzina no mahala uliyo? Mi parwa Musa Hamad. Musa Hamada, e ulo mwade mndru hindrini? Non, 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 Musa Hamad. Musa Hamadi. Naam, halafu e ulo mwade ndopvi? Nde mwana wangu yo parwa Naima ne mdrumshe. Naima ne mdrumshe au ne mdrumme? Ne mdrumshe, ne mdrumshe. Mdrumshe parwa Amina Mohamed. Ah, halafu e ulo mwade yambwa ndopvi na ndopvi ile dzina? Yo parwa Naima. Naima. Naam. Naima. Ok. Naam. Naima na ndopvi? Ne mdrumshe yo parwa Amina. Amina. Naima. Naam. Na Amina. Ah, naam. Naima na Amina. Sa tsirenge le dzina. Naam. Yeah. Yenye ngawe na Wao kwatsi wa, ngami hunu Farantsa, hunu Lorient, kwezi. D'accord. E wanu ngwao nda hupvi? Ngasi Farantsa, hunu Lorient, Lorient. Ah, d'accord. E wanu walo wade ngwao nda hupvi? Ngasi hunu dahoni, ngaona zitsa za hura, tsi nde, tsudo wade uwo, ngaona zitsa za hura na ulemevu mwindji kwezi. Ah, apvo iyo ngaridjo utari mwe Fatiha ndrwadji, apvo iyo ngamzimo le dzina. Iyo ngaridjo utari mwe Fatiha ya hatru sontsi pia iyo. Sha iyo ristriya wapvasa inu e madzina ndo walo na owade. Marhaba. Ah, welewa, welewa hau. Ah, ya ulo mwade shahitswa uwade undrwadji iyo ngaridjo utowa Fatiha sontsi pia Mngu arihifadhwi ne ze mbwade. Sha inu nandziha we madzina ndo walo na owade wasa wambiwa wa confirmé uka ngwao na uwade wa coronavirus, iyo, ndo iyo nda wonandziha we madzina erifanye Fatiha spécial. Marahaba mendji mtukufu. Marahaba. Mtukufu waho kwezi. Marahaba, marahaba. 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 Mbona gazer. Asante, marahaba mendji. Asante. Naam, naam, bismillah. Asante. Haizo, pvasa inu ngaridjo endelea. Allô, salam alaikum. Allô, salam alaikum. Allô, salam alaikum, fundi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngarishiliyao enda hupvi ya ulo mwade, mwanamme au mwanamshe, ngenda hupvi? Mwanamshe. Mwanamshe, yo parwa ndopvi? Yo parwa Bienvenue, mwandzani wangu. Yo parwa Bienvenue, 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 mwandzani waho. Enge, nganyinda hupvi? Ngasi Marseille. Marseille. Halafu hasa ha confirmé waka ngena uwade. Oui, ende hafanya ye test ye mfumotsanu hata yaho wa haparwa hambilwa ukana ngena uwade. Ende hanikiwe melalao hadja ngo dahoni ufanye traitement ho dahoni. D'accord. Hasa ngufanye traitement ho dahoni, ngena uwade wa coronavirus. Yapvo dunga ye duwa pvasa udjo pvoshele Amina, sa tsandza le dzina pvanu, Bienvenue, lele dzina lahe, hau. Oh, nde hali yo, Bienvenue. Sa tsandza le dzina pvanu. Naam, shukran. Allô, salam alaikum. Ok, sawa. Ah, risa randziha le dzina. Allô, salam alaikum. Ngapvo tsoyi, allô, salam alaikum. Ngapvo tsoyi na mrenga, sha katsurongowa, tsoyi na mrenga, Zuhura. Allô? Witsi mrenge pvanu. Allô? Allô? Naam, salam alaikum. Wa alaikum salam, fundi. Eyi honda hupvi, e ulo mwade, ulo na uwade, parwa ndopvi, ngenda hupvi? Unu ngami Lwema. Ngawe Lwema, e ulo mwade, hambilwa ka sazi ngaro no uwade. Emlo mwade, emlo mwade nge Paris, mdjomba hangu yambwa Saidi, ya mwandzo risiombe dua Mnyezi Mungu ya mhifadhwi, ba ngo lopitali ya hifadhwi no wana walo ndani no, ne mdrumshe. Mdjomba waho ye hambwa Saidi, nge Paris, nge ho lapitali, ngena wo uwade, Mungu ya mtole uwade. Wa corona, wa ndo, corona. Ndo wa coronavirus. Pia, haina ulonu wona sirilo, ritsonu wo Mungu arihifadhwi, inshallah taala. Amina, sa tsandziha le dzina, mdjomba haho Saidi. Tsandziha le dzina pvanu. Naam, shukran. Apvasa inu ngaridjo urenga mbapvi titi, ribakisha na 2 minutes. Ribakisha na 2 minutes za urenga ze telefoni za ho wandru. Ili, naam, allô, salam alaikum. Allô? Alaikum salam. Naam, ngarishiliyao, ihonda hupvi, ulo mwade ndopvi? Unu Senegal. Naam, Senegal, e ulo mwade ndopvi? Ngenda hupvi? Ulo mwade parwa Mustafa. Mustafa. E ulo mwade Mustafa, e ngenda hu? E Senegal. Ah, ani nge Msenegali, e ulo mwade, ha confirmé uka hazingarwa no uwade, hau? Oui, ndo mdjomba corona. Ndo mdjomba coronavirus, uka hazingarwa no uwade, ngudjihundro Senegali. Ewa. D'accord. Sarandzia le dzina pvale parwa Mustafa. Sarandzia Mngu djumnike unono ya muhifadhwi. Yamnike santé ndjema, wandza ya Rabbal Alamin. Sarandzi hale dzina pvanu. Shukran. Apvasa ngariendeleao, watukufu, ngariendeleao, risari yandzi haya ola. Ola nge Senegali, Mustafa, nde ule mwade, ngarirengao, bismillah, ribakisha na 2 minutes, ili ridjo uzia, o wandru wadji ngaridjo watolea maudu, inshallah.